Youth Shine ta un programa pa hubentud cu enfoke pa conscientisa nos hobennan pa tuma decisionnan prudente, importante y a base di e ministerio nos kier pone nos schoudernan, mi ta bisa nos, pasobra nos tur cu ta traha den e ministerio aki lo traha hunto, pa pone schoudernan pa asina ki yuda conscientisa hobennan no solamente durante e temporada di carnaval sino durante henter e temporada di aña kico ta locual cu nan mester ta consciente di dje norma y balornan. No solamente como hoben, pero bo sa cu nos tambe como adulto mester bria. Anto e You Shine of Youth Shine ta importante. Di kere cu awe durante di e atardi aki nos ta siña conoce kico ta e meta principal di Youth Shine y kico ta locual ta e diferente actividadnan cu e ministerio aki lo pone hopi enfasis ariba dje durante di e temporada, durante e aña aki y p'esaki tambe sigui crece pa nos hobennan por ta riba e caminda corecto. Manera boso sa e aña aki Gabinete Mike Eman a introduci un ministerio nobo cu e ta bay ta specificamente dedica riba e maneho pa cu nos hobennan. Nos ta bay presenta awe un campaña na unda cu durante e periodo di Carnaval nos lo ta iniciando cu esaki como gradicimento na cada instancia cu durante hopi aña ya caba ta dedicando na desaroya talentonan den nos hobennan. E ta pas den e idea pa motibo cu e aña aki nos ta celebrando 60 aña di nos Carnaval. Nos tabatin invitacion tambe extendi na organisacion SAC pa ta presente. Como cu 60 aña ta un celebracion di diamante. Un diamante ta un piedra cu hopi balor. Un diamante, manera bo sa, ta wordo forma bou di hopi presion pa saca un diamante. Un diamante ta un piedra fuerte, ta un edelsteen fuerte. Un diamante ta briya. Anto esey ta locual nos ta kier di nos hobennan.